Стильный, динамичный дизайн больше не роскошь. Инновации доступны многим. Хавейл F7. Новый герой в городе. Хавейл. Веди игру. Меняй правила. Пройди тест-драйв у официального дилера «Автотехсервис» в Уфе на Бигбая 2/2. Юлдаш радиодан биле. Hayırlı saatler Respublika. Agar da turmush hidga asl limon tutturha, hid uning o'tin hig'i besagir degan Dale Carnegie. G'afuit Dale, biz limonni sayga halirga ko'nikkanmiz. Тегесәде сәйләп, караһаң тагыла тәмлерәк була ти. Шуңа күрә хөрмәтле телевизор караучылар, һезгә ашу бүлмәһенә барып, бер сынаяк сәй яһап алу өчен пауза бирәбез. Егеттер, Башкортстан телевидениеһында тагыла кемдер тик торып кына тапшырып алып бара икән. Ямгыр астында икән. Газиз, көлке менән, әмма бүгендән безнең тимер аргымагыбыз юк. Я без тик торып тапшыру төшерәбез, я булмаса бuna газелдә төшерәсәкбез. Әмма безнең кесәлә лимондар. Безнең кесәлә лимондар һәм без автосалонга барып тик һезнең өчен генә яңгы ак буда тайлайбыз. Киттек. Әйдәгез. Башланыр. Шулай дип егеттер, был яңы гына матур гына машинага берәй дәрәҗәле кунак ултырырга тиештер. Әйе, гадәттә яңа фатир аһалар йортка бисә индерәләр. Безнең бу машина йорт хакындай булды бит инде, фатир хакылай. Кәм тигәндә Башкортстанның халык артисты булырга тиеш ул. Каршы алыгыз, яңа машинаны дыш икенче сюрпризыбыз. Ул да булса бүгенге кунагыбыз Башкортстанның халык артисты Фәниз Ганиев. Хәерле сәгатьтә. Бұл өсеу шикарный машинаға отырып алғандар. Ниһаят. Молодцы, һәйбәт эшләгез егеттер. Фәниз таптыргас безнең машинага. Димәк, машина тикә. Өсегезгә бер дә алдыгызмы? Төкле аяк менән Фәниз Рахимән улым. Әйе. Тәүге кунагыбыз безнең үпер новый машинабызда. Машинага шәп, конечно. Һез гынахлы кеше түгелдер. Кем белгән инде, гынахтарда теге дөньяга баргас. Анайдар бит инде үлсә. Анайдар бит инде үлсәйдер. Һин әстәгъфирулла тимәнең, машина нык матурмы, әллә Мотор, нормальный. әйткәндәй? Нормальный. Әйткәндәй, без һине беренче махсус кунак итеп хайнанлык беләһегезме ни өчен? Чөнки бипелдәткәндә бибинур дип бипелдәй. Катайларда белә икән. Срочно юл яхшыга әйтергә кирәк. Менә олы сәхнәгә алып чыккан тәүге йырыңды әйтәйин. Әйтмә һин Орхуд. Айзан Хакимов, Рамил Чорагулов. Һәм тап шул йыр һине халыкка тараткандыр да. Тап шул таратты. Анан уфтанма. Ана шул Бибинур. Таржан юлы. Кей кызлар. Ханагарыгыз бармы йырдары? Йырдарда ханаганым юк. Менә карале, һәйбәт ни бирдең әле. Идея. Ултырып идея, ултырып ханар кирәк. эшләргә. Эш стажын ханыйһың. Эш стажын ханамай булмай инде, уны ханар кирәк. Ничә ел? 30. 9. 30. Ул вакытта нәкъ пенсиягә китәргә туры. Ветеран дип әйтерлек. Ветеран труда, без икебез дә Лилиядә ветеран труда миндә. Корочкабыз бар. Ысынлап. Ысынлап.
Өлготалар бармы? Күреш калган бармы? Өлготалар бар. Әле генә ана Лилия әмертөт өлготы менән. Тагы нимәләргә өлготалар бар? Нимәле файдасын күрдегез? Юк инде ана нидә йөри ул мотор булып. Әнәки документлар арасында. Һәм транспортта да уның файдаға булыр ме? Җәмәгать транспортта йөрәгез. Үзе генә үзен Мондай транспорт белән йөргәндә өлготы юк шул. Заправкаларда булһа уның тәэсире. Менә шул булган инде ул. Хотя бы бер 50 литр бит. Ойна. Һәм менә ошо 30 еллык эш стажында ул вакыттагы һез сәхнәгә сыга башлаган гына заманындагы эстрада менән әлеге сәхнә арасында һеҙҙең өсөн төп айырма нидә? Ул вакытта бит инде мин башлаганда әле өлгөрдем яхшы замандарга. Әйткем килә. Гармон, мандолина баянда йырлаган вакытларда. Уныгыла бар. Йырдарның истәлеге, ул битне цензура аша үтә торган бөтә әйберләрдә. Шагыйрьләр шагыйрь була торганлар, композиторлар композитор була торганлар. Профессионал композиторлар, профессионал шагыйрьләр. Бұл теге аны гаепләп әйтүдән түгел бит инде, хәзер адрак теге еңелсә кирәк күстек бит. Теге заман артыннан барабыз бит. Барыбер дә. Истәлекле, теге фәһемле йырдар һайларга тырышабыз инде, барыбер дә. Һәм заман артыннан ярәп тиһәң дә, Фәри синең Инстаграмда нең бар аккаунтың? Инстаграмда күбрәк Лилия эшләй. Һәм Кәрим. Кәрим менән дип әйтәти. Кәримді қарау көбірәгі, Инстаграмда қатын-қыз ултырғас, кім қарай Кәримді деп ойлайық. Миңа әйткендей, Кәримді Инстаграмда күргән, ишеткән бер һүҙе оҡшап ҡалды әле. Ниндәй? Кәрим нисек хәлләр? Башымны ҡатырма әле. Кемдән инде был һүҙ? Башымны ҡатырма әле. Беҙҙә ниләнәҙер инде? Не, үҙенә әйткән саҡтар барҙыр инде күрәң. Ул авыл малайынан бер дә айырылмай. Авылды ярата, рәхәтләнеп ҡойола унай, мал да ҡараша. Бына ысын авыл малайы күп. Ғәҙәттә ҡаланан ауылға ҡайтҡан малай ҡыҙҙар киреһенсәк. Уға ана шул мал, көтөү ҡаршыларға бар. Себештәр, тауыҡтар, нимәшә берәй. Һыйырҙа нисек һауалар. Ул тәрбиәнән киләме? Бәлки индәдер кәңәш бирһен тыңлаусыларыбыҙға, балаларҙы нисек шулай тәрбиәләргә кәрәк? Юҡтыр тием, балалар менән ғәҙәти булырға кәрәк. Үҙең ауыл тормошон яратаңмы? Бәлки ҡандандыр? Бәлки ҡандандыр, ул бит әле йыраҡ китмәгән, уны ҡала балаһы тип әйтеп булмай да. Әле ул бер 5 буынға китһә, бәлки ҡала балаһына әйләнәләрҙер. Беҙ дә бит авыл малайҙары. Һеҙ өсәү үҙегеҙ дә беләгеҙ. Яңы машинаға ултырҙык тигәс. Беҙ ауыл малайҙары тип әйтә алыу ғорурлыҡ тип уйлайым. Беҙҙе бит инде әллә нимә эшләп тәрбиәләмәгәндәр бит инде. Ниндәйҙер эштәр менән, хеҙмәт менән. Үҙенең шәхескә тотонорға ярамай, шәхесте менән киҫергә ярамай. Тыйырға кәрәкмәй. Тыйырға кәрәкмәй тип уйлайым. Әле бигерәк тә ана шул 7 йәштәргә тиклем. Күптән түгел үҙегеҙ хәҙер шәхсән йортҡа күсегеҙ, ҡаланан ситтә йәшәйегеҙ. Ой, рәхәт инде. Мал-туар, ужмах. Мал-туар үсетергә юҡмы? Мал-туар рәхәт, филус рәхәтләнеп үрсетер ине бит. Бер тауыҡ китәклек эшләп ҡуям, алла белә. Свежий күкәй булһын, Әтәс ҡысҡырып уятһын. Кәримгә эш булһын. Кәримгә эш булһын, күкәй ергә булһа ла. Лилия лә ауыл тормошон ярата. Инстаграмдан күҙәтеүебеҙсә. Көнө-төнө ашу бүлмәһенән сыҡмай. Тип уйларға мөмкин, әгәр дә Инстаграмда бара. Тәүҙә күҙ алдына ла килтермәй торған иде. Шулай тип йәшәүҙән, шәһәрҙән китеп. Ҡайҙалар. Әле киреһенсә, ҡай ваҡыт теге Өфөгә килеп йәшәргә килеп китә ул. Юк, бар. Үзең бар, барасың килсә, мин бында гына торам. Ҡышҡылыҡҡа бик күп әйберҙәр әҙерләйһегеҙ. Әле лә шул Инстаграмға бәйләнгән. Белмәйем, аша бөтөр булыр микән? Кем өйҙә нығыраҡ ашарға ярата? Мин ана шундай әйберҙәрҙе бик яратам. Тоҙланған, ҡаҡланған, атланған. Ҡаҡланған. Ҡаҡланғаны вообще шәп була. Алай, ауыҙ һыуҙарын китермәле. Һин ҡул эшенә яҫтаһың. Шул уҡ Лилияның Инстаграмға ҡарағанда, һин ундағы бөтә ҡаплауҙарҙы, ҡапҡаларҙы, һинең заказ буйынса, һинең идеялар буйынса эшләйһең. Юк, идеялар бөтәһе лә Лилияныҡы, ғәфү итегеҙ. Ҡатын-ҡыҙ менән нитеп булмай. Булар донъяны матурыраҡ күрә. Матурыраҡ күрәләр беренсенән. Икенсенән, бына әгәр дә инде үҙемсә эшләп ҡуйҙым ти, ҡатын-ҡыҙ бит инде ул барыр. Менә һин әйттең, һин менә шулай итеп эшләттең тип әйтмәҫ өсөн, мин һәр ваҡытта уның менән килешәм. Ремонт ул туҡтамай торған нәмә бит инде ул. Аҙағы юҡ.
Үй тигәндәр бит. Гомер буе өеңдә өең. Өеңдә өең, өйдең бер башын, эштән икенче башын. Кайгая. Ремонт. Яйлап кына мотор итеп эшләмәләгез. Нишләп ашыгып эшләйгез? Тибеткән кешеләр бар. Бер егеткә мин әйттем, бер әле һиңа нисә яшьмәдем? 55. Менә мин бер 10 елда бетерерме, Алла бирһәти. Әмәдәм 10 елдан һиңа нисә яшь була? Яшәргә калсан. Билгеле эшләргә лә, яшәргә лә кирәк бит әле. Алисара, үдегез дә әйтеп биреп куйдыгыз машинаға хакында. Ниндәй марка булды әле ул? Без ана шунда яшәү сәбәпле дә мин Mitsubishi Pajero Sport шул машинаны нык яратам. Кем күбрәк рольдә йөри? Күбрәк мин инде гастрольләр вакытында без икебез дә шуныга рәхәт, теге ерак юлларга без куркмайбыз. Алмашлап йөрибез, Лилия нык күз тимәгән. Ашанаһың инде. Субханалла, һәйбәт йөри. Гөлназ да йөрүтә. Гөлназ да йөри, ул тоже һәйбәт йөри. Onun tanıtmağı var mı? Elle Var. Dinar Gülmedinov'la Artık da kopyalanmak. Yok, һәйбәт йөри. Штрафтары бик күп, конечно, Гөлназ. Инспекторлар һеҙҙе үҙегеҙҙе таныймы? Танығандар бар, Гафу танымагандар иткәндәре бармы? Кагыйдә булганда. Кагыйдә булганда гафу итмәйҙәр инде. Үҙең гафу итһәң генә. Гомумән ипләп йөрергә тырышам. Әгәр дә куырга туры килһә, кагыйдәләр булган әйбер ул скоростной режим. 250 һомга куям да шуның менән йөрим дип. 40-ка тиклем генә арттырам да. Җитер итмәс кенә моторына. 2-гә куйганы түләп куярга кирәк. Birinci maşınağıdı hatırlayın. Беренче машинамды әлбиттә хәтерләйм, Ямил. Чөнки ул бүләк булды бит. Bula? Бүләк райондаштарым 93 ел, бурайлар, Сабан туйда мотор иттереп миңа аны бүләк иттеләр. Шестерка машинай, кара төстә. Фәкать теге кырылып беткәнсе дигәндәй. Ашалып беткәнсе. Ашалып беткәнсе йөрдем. Праваны ничә яшьтә алдыгыз? Праваны машина шул бүләк иткәннән һуң 3 ел үткә салдым. 3 ел сигернү дигән харабыларга тиеш. Ул вакытта теге диләр бар бит. Права алган дигән теге кагыдар була торган. Ана шуны ядырып ала инде теге. Йөрүен бер ай тагын ядырып ала, шуны йөргән сак булды инде. Алисара, һеҙҙе алдашырға яратҡан кеше дип әйтергә булмайҙыр. Юк, алдашырга яратмайым. Әммә тура киләме? Бәлки алдашкан вакыттар да бардыр. Нисек алдашканым бар икән дип әйтә алмайым. Чөнки ул незначительный гына булырга может. Ни өсөн Алисара, алдашыуығыҙ һәләтегеҙ тураһында һораныҡ. Әйе. Алдашыу һәләтегеҙҙе тикшереп ҡарарға теләйбеҙ. Давай. Бардачокта 2 ҡағыҙ ята. Унда һеҙҙең хаҡта 2 факт яҙылған. Береһе ысын барлыҡтағы факт. Икенсеһе ялған. Килеш ҡайҙа? Буны беҙҙең редакторҙар ҡайҙаға. Әйе. Хатта үҙебеҙ дә тәүгә Алисара, күрәбеҙ. уҡыһын. Фәдис Ғәлиев вакытында хеҙмәт тәртибен боҙған өсөн 33-нче статья буйынса филармониянан ҡыуылған. Беренсенән әйҙә, егеттәр, һеҙ йәшерәк бит. 33-нче статья нимә ул? Ишеткәнегеҙ бармы? Окей, Google. Прогуливать итәңеш. Юк, прогул. Ул статья бармы ул хәҙер? Белмәйем, Бындай статья менән ҡыуалармы эштән? бар микән? Уныһын белмәйем. Хәҙер бит контрактта. Хәҙер бит статья кәрәкмәй. Гомумән һеҙҙең ҡыҙыллығыҙға ҡарағанда ысынлап та ҡыуылыуығыҙ бик ихтимал. Хеҙмәт тәртибен боҙған өсөн ти. Был хеҙмәт кодексы тураһында һүҙ баралар. Нимә, уголовный кодекс. Ҡарап ултыра. Мин үҙ Әллә фекеремде кем ышана? әйттем. Мин ышанам. Мин дә ышанам. Хәҙер эшләйҙә. Шул тиклем минең турала насар нәйҙә. Юк, Ҡыҙыллығыңа ҡарағанда. йәш саҡтар, дәртле саҡтар ни тиһәң дә, Иләҫ-миләҫ саҡтар. иләҫ-миләҫ саҡтар, ысынлап та үҙ мөмкинлектәренән сығып, көсөңдө баһаламаған саҡтар. Үҙем шундай, сәнғәт академияһын бөткән кеше мин дә, шулай тип уйлайым. Ышанаһығыҙмы? Мин ышанмайым. Ни тиһәң дә, әле эшләп йөрөй ҙә инде филармонияла. Ҡайһы йылда булды дип һорарға була микән? Мин ҡайҙан беләйем? Нисәнсе йылда Юк, мин булған? ышанмайым. Мин ышанам йөрө. Ышанһаң, нисәнсе йылда булған тип уйлайың инде. 93 йылда. 92. Филистеке йылыраҡ. Тимәк, булған хәл. Булды, шундай хәл. Нисек әйтергә? Ул боҙған өсөн түгел ул, мине ебәрмәҫкә тырышып филармониянан. Онда бит инде шәхсән эшләү киткән йыллары. Мине концерн Планетаға, концерт ойошмаһына саҡырҙылар ул ваҡытта. Ризан Хакимовлар төркөмөнә. Аҡсаһы бит инде филармонияға ҡарағанда почти 10 тапҡырға күберәк. Ого. Нисек инде йәш егет 91 йылда 24 йәшәй бит. Һөйләштек, неттек, Фатих ағай мәрхүм Ихсанов хәтерләйем. Юк та юк, оның менән, ул күнде инде. Ярай, эшләп ҡара, тагда кит.
филармонияны ебәрмәйдәр бит инде. Шуна мине куркытырга тиеп, Адил Кадровка килдем, кадрдар бүлеге мөдире сакырып кертелеп, «Фадис, быстрее беги к директору, тебя хотят уволить по 33 статье». Шуна яшь вакыт бит ана Ямил әйткән сәдүрек, мин әле дә кылу. Ну, ул вакытта теге юношеский максимализм бигрәк тә теге көчле бит инде, ул ташып торган вакытта. 33 статья белән куабыз, шулай гына увольнять итәбез. Эй, мен әйтәм. Языгыз, пожалуйста, тине дә сыктым да киттем бит инде. Кстати, ул хезмәт кенәгәһендә миңа алыштырырга кушканнар. Унан, анда 2 ел стаж бар иде. Юк, мен әйтәм торган, это тарих. Әнисе кире беләк теге. Шәхсән теге йөргәннән һуң Сәртамак дәүләт филармонияһы асылды. Мине онда сакырдылар төркем белән. Шуннан һуң кире башка дәүләт филармониясы. Чөнки ул безнең филармония ул бит бай тарихлы оешмага килеп эләккән. Онда һине уже бурыс сайт засосало тебя, әйбит. Бunda аксала мөһим түгел, башка бирләрдә мөһим түгел. Ниндәйдер икенче менә аның исе, Бәйлелек. Мин килеп кергәндәге филармонияга беренче 22 яшьлек егет бүгенгеле хәтерләйм сәхнәнең исен шул вакыттагы. Но ондагы ис хәзер юк. Ул шул энергетика менән, аура менән бәйле булгандыр инде. Ул вакытта бит ниндәй артистлар эшләйне әле. Илфа агайлар, эшләп биргән вакытлар, Мәхфир апайдар, Найла апай, Галиевтар, мәрхүмнәр менә күбенеһе, Рамазан Ямбаковтарның гүрләп эшләп биргән вакытлары, Фәрида апай концертлар куя торган әле һаманда. Нинди коллектив ул вакытта. Һәр береһе легенда бүгенге көндә, һәр береһе гылыба. Кая күк неләр, артистлар. Фатих Харлыш Иксанов институттан килеп карап, йөреп нитеп, ул концертларга сакырып, шуннан ул мине сакырды филармонияга. Шуңа ул вакытта мин институтты ташлап киттем бит инде тоже. Бер генә елга тип киткәйнем. Бигрәк кызы булган. Ул 20 кызылык түгел уна уже. Ана шул засосало дигән ул. Димәк, беренче һорауга җавабыгыз шундай булырга тиеш иде. Элекке сәхнә белән әлеге сәхнә арасында аерма ул естә, есть юк хәзер. Бит ул вакытта фақат акса эшләүдән түгел бит инде. Идея әле бетмәгән бит инде. Фақат сәнгать дип, иҗат дип, халык дип килгән вакыттар. Хәзер бит гаепләүдән түгел. Хәзер бит йөрсәләр килеп сыкканда күбендә теге күз карашында зритель каршына килеп сыкканда иң тиз генә булай торып теге тамашачылар залын байкап алып, күпрәк керер икән бүген. Нормально, күңел күтәрелеп китә. Адрак булга бит инде ярты зал фалан тегән булга. Ул концерт уйлай бит инде тәк артистлар менән, музыкантлар менән нисегрәк монда итер микән, нисә бирергә микән. Ике урынна бер йөрер. Бәлки улай да булмаска мөмкин. Фәйсәй. Әйе. Без әле Кәрим менән Лилия апайды күрергә килдек, шулай бит. Әйе. Инстаграм йондызларын Быйыстына күрәтәсәк без. Нимә дип әйтәләр әле модный һүл теге блогер. Лилия Биктимерманы күргән. Әйдәгез булга башлады. Шоу бүлмәһеннән сыккан. Майда нимә бешереп ята микән дип әйтә. Беләһегезме нимә дип әйтәң һүнә? Нимә? Нихао. Һугуны һүде түгел дә? Юк, сәлам дигәндә. Сәлам. Сәлам булган. Вәссәлам. Кабдырга тиеш. Вәссәлам. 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 Молодец. Правый. Вот молодец. Сикер. Давай. Давай. Бас. Именно сикер бәрәбез. 3. Вот, молодец. Молодец, аяклары қояр. Әннәне төшер хәзер башларын. Әйдә. Әйдүк. Менә кунаклар алып килдем. Кәрим Хама. Привет, әйдә ул абыйларга. Абыйлар. Күршән абыйлар белән. Күршән. Бас. Ирләшә. Хама. Итән һау алып килеп еткердек. Ярай, рәхмәт. Иламаны өлкән балага иламаны юк. Әз нимәләр кыланагыз монда? Без монда рәсем эшләйбез.
Әтине төшер әле улым. Төшер. Әтине төшер, қойына әтинең башы. О. Акустика яхшы булган баш булды был. Дөрес, иң дөресе колакны төшерәсең. Молодец. Бәләкәй чакта шулай. Күзләр тоже Молодец. Танауы. Танауы. Бигрәк матур улым. Шәшләре юкмы? Шәшләре улым, шәшләре. Иртән торганда Лилия апайды күргәндәге йөзе. Корпустан күргән йөзе. Әле генә уянганда. Күрдеңме, зато шәшләре кояш кебек. Бында кул бысрана. Белгегезгә һәм мин бындай күрәт төшерә асылын беренсегә күрәм. Бала итеп. Бәләгә тормаган менә коела. Бысракта елга буенда томда. Әйткәндә ысынлап шулай. Менә монда сүрәт төшерәсез кисә. Менә безнең ганата өйрәнгәнсә. Матур иттереп. Бу кем? Бу кем? Лунтик нинди төстә әле ул? Була улым лунтик. Розовый. Кәрим һиңа бында охшаймы? Охшаймы? Монда охшыймы улым? Монда Әйбәтме? киләбезме тагын? Ошымы? Ә? Шулай Менә улым. уяла башлады шул хәзер. Менә ул кара әле кара. Кара. Розовый төс юк инде монда. Пусть красный булсын, әйбәт. Кызыл булсын ул, кызыл. Әйткәндә сәхнәгә сыгырга уялмый, бына ят кешеләрдән уяла. Әле уяла Өйрәнеп киткәнсә тиклемдер бәлки. Уяла башлана. Яше бара бит. Уже 4 яшь все-таки. Гадәттә битеп мин ул ниткән сайын үземнең бәлки Монда белый. А? Кайда? Белый. Ул төшө белый булып калайын дип төшләр мәгълүм итеп буйбыз да менә, смотри ул. Кара. Вот. Буларда белый улым. Ой. Иң яратмаган дәресем рәсем төшерү дәресе иде мәктәптә. Миңа лә әсәем төшереп бирә торган. Не, Монда зеленый. давай зеленый әйтә әле. Зеленый не итәле. Яфраклары. Сиңа хәт не төшереп биргән, әсәең төшереп биргән. Әхергә. Миңа не Бергә. кайда инде. Ну, тырышып эшләйдер инде мин, тырышып, чөнки мин теге не геометрия. Мин яраткан неләрем теге, гомумән мин геометрия, нене нык яраттым. Черчение. Черчениялар. Шуңа күрә аны яраткач, тырышып теге эшләгән теге китереп төшә. Шуңа күрә лә өйдә һин бер елда тезеп сыккан. Әу. Мин моны эшләлмим. Не эшләй алмыйсың, эшлә. Не бит. Ну, она шулай була инде, башта шулай була ул. Әкрен генә башта буяла, анан кипкәч. Ладно, я крас. Кәрим, мин дөрес Красный. буяйммы? Давай красный эшлә. Дөресме? Дөресме? Яшел үке күргәнегез бармы? Яшел үке. Мусульман Ул өрке. Разый. Мусульман өке. Шәкер. Минең яшел буяуга гына буем итә үреләргә. Акланып куйды ди берәү. Минеке Африкала кояшта кылынган чебурашка. О, бу чебурашка бит, негр чебурашка. Бу Тымбайым ба. Шулай итеп, без бүген яңа машиналарга яңа кунак менән тапшыру төшердек. Сак кына кагыйдәләрне үзгәртәбез дә яңаларын индерәбез. Без блицты хәзер, блиц сорауларда. Гаиләгә бирәсәк без. Гаилә агзалары тулган саяк бирәсәк, Кәримдән тыш. Кәримнең эше гаты. Кәрим дә кызыл. ана мен дә бик кызып киттем әле. Кәримдең яраткан өс әкияте. Бер, Яраткан өсәкияте. ике. Беренче хәдис ниткән. 5. Өлгермәнегез инде. Өлгермәнег. 5 секунд бит. Уга әкиятте атаһы һөйләй, шуга мин белмәйм инде әкият яраткан. Көнне үзе уйлап сыгарып. Уйлап чыгар. Андерсон. Андерсон да уйлап чыгар. Ярай. Колобокны без. Бына хәзер Фәдис ага мастер-класс күрсәтәсәк, без уна әйткәндә Гөлназга ла биргәнек ул һорауды. Фәдис Ганиев Я правильно. кайһы сәхнәлә бер касында сыгыш яһамаячак? Бер. Ласкала, Метрополитен опера. Большой театр. Кәрим булмаган. Niye sen sığış yamayasın? Sakırmaydı. Шу дигән бу. Талантты бүлеп бетмәйді. İşittirge gerek. Кем белә әле, бәлки сагыру булыр. Hem honga һорау iki рәтләп ява бирһәгез дә була, икегез дә кушылып. Рәттән да. Әйе, Лилия, Фәдис, Лилия, Кәрим дә Кәрим дә кушылалар. Тыңлаучылар да ява биреп торалар. Я правильно. Хушлашканда әйтә торган өс сүз. Хушлашканда әйтә торган өс сүз киттек. 1, 2, Сау булыгыз, исән булыгыз. 3, Әрбәдәрче. 5. Оны ласкалага калдырам. Нигә был һорауды адакка калдырдык, чөнки безнең тапшыру адагына ла якынлашты. Жаль. Йәл шул бына һүрәттеләр төшереп бит алмадык.
Апка дип китәйек мелләй. Беҙҙеке бары матурыраҡ килеп сыҡты. Һеҙҙеке матурыраҡ, һеҙҙеке бит. Ғөмүмән һеҙ эшләгән әйберҙәр, һеҙҙең ғаилә эшләгән әйберҙәр бөтәһе лә матур. Мөхәббәттә эшләнгән әйберҙәр матур була. Молодец, Ғәзиз. Мөхәббәттең нимә икәнен белмәһәң дә беләһең. Артынан да ошо мөхәббәтегеҙ һүнмәһен, һүрелмәһен, моң шишмәһе һайыҡмаһын, балалар иҫән һау, дүрт күҙ араһында шулай тәрбиәләнһен, үҫһен, һеҙҙе ҡыуандырһын. Барлы тормошта яшәгеҙ. Үҙегеҙгә лә ижади уңыштар, егеттәр. Матур булығыҙ, шулай халыҡ һөйөү менән эшләргә, хеҙмәт итәргә, халыҡҡа хеҙмәт итеп йәшәгеҙ. Ә был иһә Фәдис ағай һиңә теге сәүдән портрет. Оҡшағанмы? Оҡшаған малай. Бында өҫөгөҙҙөң дә ниндәйҙер һыҙаттары бар. Һорауҙарға яуап биргәндә теге бала... Һәм эштән ҡыуылған сағында ошондай мөнәсәбәт биткәнеңдер. Юҡ, онда шатланып китте. Артабан да шулай шатланып йәшәргә булһын. Ә һеҙ, хөрмәтле тамашасылар, теге сәүҙең һәр сығарылышын яратып ҡарағыҙ. Алда һеҙҙе тағы ла ҡыҙыҡлы ҡунаҡтар менән осрашыуҙар көтә. Һау булығыҙ! Стильный, динамичный дизайн, больше не роскошь. Инновации доступны многим. Хавейл F7. Новый герой в городе. Хавейл. Веди игру. Меняй правила. Пройди тест-драйв у официального дилера «Автотехсервис» в Уфе на Биг Бая 2/2.